Goedemorgen. Shalom. Shalom. Hoe gaat het met u? Goed. Goed? Amen. Shalom, shalom. Welkom iedereen. Ik ben blij u weer hier te mogen zien. In goede gezondheid, amen. Amen. Oh, halleluja. Laten we gezamenlijk gaan bidden om deze dienst te beginnen. Dank u wel, Abba Vader, voor uw goedheid en uw genade en uw vreugde weer deze nieuwe morgen. Dank u, Jezus, Abba Vader, dat wij weer hebben mogen kiezen voor u deze ochtend. Op hebben mogen staan. Misschien hadden we geen zin, o Heer. Misschien ook wel, Heer. Maar Heer, hier zijn wij. Heer, omdat wij weten hoe goed u bent en hoe groot u bent. In welke situatie dan ook, o Heer Jezus. Dat wij mogen weten, o Abba Vader, dat u er bijna weer bent. O Abba Vader, wij zijn vol vreugde deze ochtend. We zijn hongerig en dorstig naar uw liefde, o Abba Vader. En wat u wilt brengen deze morgen. Dat we onze harten mogen openen, o Heer. Dat we onze ogen mogen openen, o Heer Jezus. O Heilige Geest, vul deze plaats. Vul ieder die binnenkomt, o Heer. Raak ieder aan, o Heer. Dank u, Jezus. U bent goed, Heer. U bent groot. Dank u in Jezus' naam. Amen. Woe! God is good, amen. Halleluja. Dus these are the days of your life. Willen jullie op gaan staan met mij? En dit lied gaan zingen? Want de Heer zal spoedig komen. Halleluja. These are the days of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And these are days of great triumph, of heaven and darkness and sword. Till we are the voice in the desert, crying, prepare ye the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun. As the trumpets come, lift your voice,
It's all for all
song, heaven's mercy sings. Holy, holy, holy is the God Almighty, who was and is to come. Behold creation, I
So holy God, yes. Kami mengucap syukur untuk setiap kebaikan-Mu Bapa. wij zijn dankbaar voor uw toezicht. Siapkan hati kami Tuhan Heer, dat we onze hart mogen voorbereiden. untuk terus menerima berkat-Mu Tuhan. Dat we uw zegeningen mogen blijven ontvangen.
worship you now. Holy, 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 holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, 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 holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed will worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed will worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. Holy, holy are you, Lord. We need your anointing for redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Glory to God. Hallelujah. Kau kudus Tuhan. Kau bertahta di atas puji-pujian kami. U zit op de troon van onze lofprijzing. Kuduskan kami Tuhan. Heilig ons, Heer. Dalam hadirat-Mu ini Tuhan. In uw aanwezigheid, Heer. Urapi kami dengan urapan yang baru Tuhan. Zalf ons met de nieuwe salving, Heer. Sehingga pada waktu kami keluar dari gereja ini, Zodat als wij hier de kerk verlaten, ada kekuatan yang baru di dalam kehidupan er kami. een nieuwe kracht in ons. Ada kehidupan yang cerah. Er is een nieuwe leven in ons. Ada kehidupan sukacita. Er is een blije leven in Karena ons. Engkau mengurapi kami Omdat u ons dengan opnieuw gesalfd urapan heeft. yang baru. Met een nieuwe salving. Sebelum kami menerima ujian perjamuan kudus ini Tuhan, Voordat we de avondmaal gaan nemen, Heer. kami mau mengucap syukur Wij willen u danken atas segala yang telah Kau perbuat di dalam kehidupan kami. voor alles wat u in ons leven heeft gedaan. Tidak ada kata kurang di dalam kehidupan kami, Er is geen woord tekort dalam pekerjaan kami, op ons werk, dalam pelayanan kami, in onze bediening, dalam bisnis kami, in ons business, bahkan keluarga kami. zelf in ons Kami gezin. melihat berkat-berkat-Mu Tuhan Wij zien uw zegeningen, yang Heer, tidak habis-habis, die oneindig karena is. kami terus melekat bersama Engkau. Omdat wij zo dichtbij Kami berhubung dengan Engkau Tuhan. wij hebben een binding met u. Kami terhubung dengan Engkau Bapa, Wij zijn gebonden aan u, sehingga kami dapat melakukan firman zodat wij uw woord willen gaan doen. karena kasih-Mu Tuhan. Door uw liefde. Kasih-Mu layakkan seluruh hidupku.
mampukan ku melakukan yang kau inginkan. Tak bisa ku terlepas kau menggenggam tanganku, ingin lebih mengenal pribadimu. Kasihmu layakkan seluruh hidupku, mampukan ku melakukan yang kau inginkan. Tak bisa ku terlepas kau menggenggam tanganku, ingin lebih mengenal pribadimu. Ku terhubung denganmu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Terhubung denganmu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Kasihmu layakkan seluruh hidupku, mampukan melakukan yang tak bisa ku terlepas kau menggenggam tanganku, ingin lebih mengenal pribadimu. Ku terhubung denganmu, selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku, yang berdaulat atasku. Selalu melekat di hatimu.
di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Hubung denganmu selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Hubung denganmu selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Terhubung denganmu selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Terhubung denganmu selalu melekat di hatimu. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Firman-Mu itulah dasar hidupku yang berdaulat atasku. Haleluya, haleluya. Firman-Mu berdaulat atas kami. Terima kasih kalau kami dapat melakukan firman-Mu Tuhan. Dank u wel dat we uw woord kunnen gaan doen. Karena ini adalah opdracht daripada-Mu. Dit is uw opdracht naar Kami ons. sekarang mau melakukan firman-Mu melalui 1 Korintus 11. We gaan nu uw woord doen over 1 Korintiërs 11, vers 23. Tuhan, Heer, dari tahun ke tahun, jaar in jaar uit, dari 2000 tahun yang lalu, vanaf 2000 jaar Kau geleden, telah menyediakan semuanya ini bagi kami, Tuhan. heeft u weer alles klaargelegd voor ons. Dan di zaman baru ini, In dit nieuwe tijd Engkau juga menyediakan untuk kami, Bapa. heeft u alles ook voor ons klaargelegd. Semuanya ini karena Engkau mengasihi kami. Dit alles komt doordat u ons zo lief heeft. Kami tidak akan lupa. We zullen dus nooit vergeten. Kami tidak dapat lupakan We kunnen niet vergeten atas kebaikan Tuhan. voor uw goedheid, Heer. Pagi hari ini Vanochtend, kami mau melakukan perintah daripada-Mu. we willen dus uw wet gaan doen. Tuhan Yesus, Heer Jezus, Kau telah mengatakan, u heeft gezegd, sebab apa yang telah Kuteruskan kepadamu, wat ik u keer overal eerder heb verteld, telah aku terima dari Tuhan, heb ik van de Heer ontvangen. yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan, Ia mengambil roti, In de nacht dat de Heer Jezus werd verraden, nam hij brood. dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Dankte ervoor. Ia memecah-mecahkan dan berkata, Hij bracht het. inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Dit is mijn lichaam dat ik voor u geef. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Eet het geregeld als een herinnering aan mij. Bukankah roti yang kita pecah-pecah
persekutuan dengan tubuh Kristus. Dit brood die wij dus gaan breken is dus een binding met onze Heer Jezus. Mari kita makan di dalam nama Tuhan Yesus. Laten we dit eten in de naam van Jezus Christus. Mari kita angkat cawan ini tinggi-tinggi di hadapan Tuhan. Laten we dit bekertje hoog opheffen voor de Heer. Demikianlah juga ia mengambil cawan. Na het eten nam hij ook de beker Sesudah makan lalu berkata, en zei: cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. Deze beker is het nieuwe verbond dat wordt bekrachtigd met mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Drink die geregeld als een herinnering aan mij. Apa yang bukankah cawan pengucapan syukur yang atasnya kita ucapkan syukur adalah persekutuan dengan darah Kristus? Het is een verbinding met het bloed van de Heer Jezus. Tuhan, kami terima perjanjian baru daripadamu. Heer, wij ontvangen dit nieuwe Dan kita verbond. minum di dalam nama Tuhan Yesus. Wij drinken het in de naam van Jezus Christus. Terima kasih Dank u Bapa di wel. dalam surga, Vader in de hemel, kami telah melakukan firman we hebben uw woord gedaan. Tuhan Yesus. Heer Jezus, Terima kasih untuk keselamatan yang telah kau berikan kepada kami. dank u wel voor uw redding. Bahkan kau telah menghapuskan dosa-dosa kami. En u heeft onze zonde verwist. Kami berterima kasih Tuhan. Wij danken u, Dan Heer. kami percaya En wij geloven dari atas van boven ke janggut naar ons sampai ke jubah tot naar beneden. kau memberkati kami, U zegent ons, anak-anak kami, onze kinderen, cucu kami onze Tuhan. kleinkinderen. Terima kasih Yesus Kristus. Terima kasih Yesus Kristus. Dank u wel, Heer. Haleluya. Mari kita berterima kasih kepada Tuhan. Laten we God danken. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Terima kasih. Give thanks to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks to the grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks, Lord. Give
Dia akan menjadi anak-anak yang Amin. luar biasa. Mereka akan menjadi pemimpin-pemimpin yang luar biasa. Amin. Amin. Yesus name. Tiada yang mustahil bagi Amin. Yesus memakai anak-anak ini untuk tempat yang paling Amin. di sekolah minggu Tuhan. Dia berkat, dia sukses dalam segala hal di dalam nama Yesus. Terima kasih dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Amin. Puji syukur Prijs de Heer. kita ada di tempat ini hanya karena kasih karunia-Nya yang luar biasa. We zijn hier alleen maar door zijn buitengewone genade. Apakah Bapak Ibu merasa sesuatu yang Tuhan lakukan di tempat ini? Amin. Yes. Voelen jullie iets, broeders en zusters, wat de Heer heeft gedaan voor ons op deze plek? Kalau kita bersama-sama bersatu hati, Als wij er samen één zijn, Roh Kudus ada di setiap kita. de Heilige Geest is in ieder van Dan ons. kita bersama-sama menarik kehadirannya dengan hati yang penuh ucapan syukur. En wij trekken aan Hem met een dankbaar hart. Pasti ada sesuatu yang terjadi untuk di dalam kehidupan kita. Er zal zeker iets gebeuren in ons leven. Amin. Amen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer, Kalau kami boleh ada di tempat ini hanya karena kasih karunia-Mu yang luar biasa. dat wij hier mogen zijn. Het is alleen maar door uw buitengewone genade. Engkaulah Tuhan yang layak kami sembah, kami puji. U bent een God die waardig is dat wij dus aanbidden. Tidak ada Tuhan selain Yesus. Er is geen andere God, alleen maar onze Jezus. Engkau yang layak kami sembah. U bent degene die waardig is Terima om kasih aanbid te worden. Dank u wel. kalau kami dipilih oleh Engkau Dank u wel dat u ons gekozen heeft untuk melakukan hal-hal yang baik dan mempermuliakan nama-Mu. om goede dingen te gaan doen en om uw naam te gaan verhogen. Berkati setiap anak-anak-Mu di tempat ini. Zegen al uw kinderen die hier zijn, Apapun yang menjadi kerinduan hatinya, Wat? Engkau tahu. zij ook verlangen, u weet het. Kami percaya Ik geloof pada hari ini vandaag setiap anak-anak-Mu akan mendapat jawaban yang ada yang dia minta kepada Tuhan. dat al uw kinderen die hier zitten, die zullen een antwoord krijgen van wat zij verlangen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Roh Vader. Kudus, Heilige over, Geest, neem het over. biarlah Engkau sendiri yang melakukan perkara-perkara besar, Dat u dus grote dingen zal gaan doen. dan biarlah kehidupan kami ini boleh menjadi berkat. En dat ons leven een zegen mag zijn voor de anderen. Di dalam nama Yesus, In de naam van Jezus kami berdoa dan mengucap syukur. hebben we gebeden en gedankt. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Ada cita? Amin. Is er blijdschap hier? Yes. Boleh dong senyum ya, jangan streng gitu kayak gitu. Jullie mogen wel een beetje gaan lachen, niet zo streng gaan kijken. Jadi saya juga jadi agak relax. Amin. Dan ben ik ook een beetje ontspannen. Amin. Ya, puji syukur. Prijs de Heer Kalau kita ada di tempat ini karena kasih karunia-Nya, dat we hier mogen zijn. Het is alleen maar door zijn genade. kita harus menyadari mengapa Tuhan memilih kita. Wij moeten beseffen waarom de Heer ons Kita uitgekozen heeft. dijadikan biji matanya yang luar biasa. Wij zijn allemaal zijn oogappel. Ya, kita boleh bangga Wij mogen trots zijn bahwa Tuhan memilih kita. dat Amin. de Heer ons gekozen heeft. Tapi kalau kita dipilih, Maar als wij gekozen zijn, tapi kita harus menjadi berkat untuk orang lain tentunya. dat Amin. betekent dat wij dus ook een zegen moeten zijn voor de Ya. anderen. Kalau kita sudah dipilih, kita juga harus menolong orang lain untuk mereka juga menerima Tuhan sebagai juru selamatnya. Als wij gekozen worden, moeten wij dus andere mensen ook gaan helpen, dat zij dus ook weten dat de Heer onze redder is. Ada amin? Amin. Amin. Oke dong, bisa antusias gitu. Aduh, kita di gereja yang penuh damai sejahtera sukacita. Amin. We zijn in de kerk die vol met vrede Iya, en jadi kita blijdschap juga is. We moeten enthousiaster zijn. Oke, kita mau apa? Yesus. Exciting. Ya, kita mau menerima
sesuatu dari Tuhan yang kita tunggu-tunggu. Apa itu? We willen van de Heer ontvangen iets wat wij dus heel lang hebben verwacht. Pasti setiap kita ada verlangan di dalam kehidupan. Het is zeker dat ieder van ons een verlangen Banyak, heeft. ya. Heel veel verlangen. Yang hanya dapat menjawabnya Tuhan saja. En degene die alleen maar antwoord kan geven is onze Heer. Kami sebagai knechten van de Heer cuma hanya menyampaikan apa yang harus disampaikan. Wij als werkers van de Heer, we kunnen alleen maar doorgeven wat de Heer dus zegt. Tema saya pada pagi ini Het thema van mij van vanochtend adalah is kehidupan yang menjadi berkat. een leven die een zegen moet zijn voor de Kalau kita ander. sudah diberkati, jadi kita menjadi berkat. Amin. Als wij al gezegend zijn, moeten wij ook een zegen zijn voor de ander. Apa sih tujuannya? What is the doel? Ja, Untuk wat kita is menjadi- het doel? Ya. Kita ini harus mengambil keputusan Wij moeten dus een beslissing gaan nemen. atau mengambil tindakan bahwa saya ini harus menjadi berkat. Itu Of een keputusan. beslissing gaan nemen dat ik of wij dus een zegen moeten zijn voor de ander. Saya tidak bisa bilang suami saya, Ik kan niet tegen mijn man zeggen, kamu harus menjadi berkat. Nee. jij moet een zegen worden. Saya Nee. mengambil keputusan Ik zelf moet die beslissing untuk nemen. saya menjadi berkat untuk orang lain. Amin. Dat ik zelf een zegen wil zijn voor een ander. Karena saya tahu Tuhan sudah memberkati Amin. kita. Want ik weet dat de Heer mij dus gezegend heeft. Kita bisa bangun sehat dan bernafas itu luar biasa. We kunnen opstaan, we kunnen gaan ademhalen. Dat is buitengewoon. Itu Tuhan kita sangat luar biasa. Amin. Onze God is Jadi buitengewoon. kita sendiri yang harus mengambil keputusan. Dus wij zelf moeten de beslissing gaan nemen. Jangan bilang suami, istri, anak, tapi kita. Niet zeggen van man, vrouw of kinderen, maar wij Saya zelf. mau mengambil keputusan. Ik neem zelf die beslissing. Apakah kita bisa melakukannya? Kunnen we dat gaan doen? Pasti bisa. Zeker. Karena firman-Nya. Amin. Vanwege het woord. Sekarang kita bisa lihat 2 Timotius 3, 16 dan 17. We gaan kijken naar 2 Timotheus 3, vers 16 en 17. Ada? Saya tidak masukkan. Yes. Oke. Langsung ke 2 Korintus 9 ayat 10. Ik heb hier 2 Timotheus 3, vers 16. Yes. Alles in de boeken is door God geïnspireerd en is nuttig om ons de waarheid te leren en ons te wijzen op wat er aan ons leven en geloof nog mankeert. Het zet ons leven op orde en helpt ons in te zien wat juist en goed is. Vers 17. Zo maakt God ons klaar, opdat Hij ons voor elk goed werk kan gebruiken. Berarti kita bisa melakukan hal yang baik, amin. Dat betekent dat we dus goede Amen. dingen kunnen gaan doen. Amen. Itu bukan karena kitanya, Het is niet vanwege ons. karena Tuhan yang ada di dalam kita Yes. yang mengajar kita untuk kita bisa berbuat baik. Yes, amin. Maar dat is de Heer die in ons is, die ons dus leert om goede dingen te gaan doen. Manusia dasarnya jahat. Nah, Een mens is eigenlijk slecht. tetapi karena Tuhan, karena firman-Nya itu kita bisa melakukan hal-hal yang baik. Maar door de Heer die in ons is, kunnen we dus goede dingen gaan doen. Ya. Kita ini orang pilihannya. Wij zijn door Hem gekozen. Tuhan kita itu baik, oleh karena itu Dia memberi saat kepada setiap kita. Onze Heer is goed en daarom heeft Hij ieder van ons zaad gegeven. Setiap kita Ieder van ons. pasti punya talenta di tempat ini. Heeft, Pasti. iedereen heeft een mooie talent Coba kalau gekregen. kita gabung sama-sama. Als wij dus allemaal samen die talenten gaan verzamelen. Buitengewoon. Wow. Amin. Amin. Tidak ada yang tidak punya, pasti punya. Iedereen heeft Minimal dat. satu Zeker. pasti punya. Minimaal 1 talent. Als niet meer. Tuhan kita kurang baik apa coba? Onze Heer is zo goed voor ons. Amin. Coba kita lihat 2 Korintus 9 ayat 10. We gaan kijken naar 2 Korintiërs 9. 2 Korintus 9 ayat 10 ya. Ayat 10 dulu. Langsung 2 Korintiërs 9 vers 10. 10 ya.
dan tim langsung. Yes, nah. 2 Korintiërs 9 vers 10. God die de boer zaad geeft om te zaaien en ons brood om te eten, zal u steeds meer zaad en steeds grotere oogsten geven. Dan kunt u van uw overvloed steeds meer uitdelen. Amen. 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 Firman ini katakan waktu, tenaga, harta, serta segala sumber daya yang Tuhan percayakan kepada kita ini, Dus het woord zegt van alles wat de Heer ons gegeven heeft, alle goede dingen, ya, baik waktu kita, onze tijd, waktu tenaga kita, onze kracht, bahkan harta kita, zelfs onze bezittingen, itu dipercayakan kepada kita, is ons toevertrouwd door de Heer. tidak hanya untuk dinikmati oleh kita sendiri, Dat is dus niet alleen maar dat wij daarvan mogen genieten, bahkan melalui kehidupan kita, perubahan yang ada di dalam kehidupan kita, zelfs door het leven die wij, dus de verandering in ons leven, yang terjadi di dalam kehidupan kita, die dus is gebeurd in ons leven, itu harus menjadi berkat bagi orang lain. dat Amen. moet dus een zegen zijn voor de anderen. Oleh karena itu, kesaksian tentang perbuatan ajaibnya itu sangat penting. En daarom zijn de getuigenissen over dat wat er gebeurd is heel erg belangrijk. Untuk kemuliaannya, bukan untuk kemuliaan Het kita. is voor zijn heerlijkheid, maar niet voor onze heerlijkheid. Jadi setiap kita pernah mengalami hal-hal yang luar biasa, itu harus menjadi kesaksian. Ieder van ons heeft iets bijzonders meegemaakt en dat moet er allemaal een getuigenis zijn voor ons. Karena setiap benih yang kita terima dari Tuhan, Want ieder zaad wat wij dus van de Heer hebben ontvangen, itu mempunyai tujuan. heeft een doel. Ya. Tadi saya bilang setiap kita punya karakter, talenta. Ieder van ons heeft een talent gekregen. Ya. Kalau kita jadikan satu, itu akan menjadi lebih baik. Als alle talenten bij elkaar gezet worden, dan is het buitengewoon. Setiap kita pasti punya diberi zat oleh Tuhan. Ieder van ons heeft een talent gekregen van de Heer. Dan itu harus digunakan. En dat moet je dus eigenlijk gaan gebruiken. Tadi dia bilang bicara dengan roti. Brood di sini, oke? Het wordt hier gezegd over brood. Roti adalah bagian dari berkat Tuhan untuk memenuhi hidup kita. Brood is eigenlijk een gedeelte van de Heer om ons leven te verzadigen. Berarti dia memberi berkat untuk kita. Dat betekent dat Hij ons dus een zegening heeft Bisa hidup, gegeven. Dat wij dus kunnen gaan bisa leven. makan. Dat wij kunnen gaan Ya, eten. nah itu dia beri. Dat Dan heeft di, Hij gegeven. dan di sini juga dia bicara tentang benih. Hier praat Hij ook over zaad. Saat ya. Adalah bagian dari berkat Tuhan Dit is dus eigenlijk een gedeelte wat de Heer heeft gegeven, yang harus ditabur kembali die eigenlijk verder gezaaid moet worden, sehingga bisa menjadi berkat bagi orang lain. zodat het een zegening mag zijn voor de anderen. Contoh kalau kita menanam apel Bijvoorbeeld als we een appelboom willen gaan planten. dari saat yang kecil, kalau dia besar, Als die groot wordt, kita boleh semua memakan buahnya, menikmati. kan iedereen de vruchten gaan plukken en de vruchten gaan eten. Begitu juga dengan kehidupan kita Dat is sebenarnya. ook zo met ons leven eigenlijk. Sehingga orang yang di kiri kanan kita bisa menikmati buah yang ada di dalam kehidupan kita. Zodat de mensen om ons heen ook kunnen van genieten van de vruchten die wij dus Dia gekregen bisa hebben. datang kepada kita meminta pertolongan apapun itu. Die Contohnya. kunnen naar je toe komen om hulp te vragen, wat het ook mag zijn. Karena ada buah yang bisa kita beri. Want er is een vrucht wat wij kunnen gaan delen, kunnen geven. Kita dipilih sehingga Daarom kehidupan zijn wij kita gekozen. Dat is dus ons untuk leven. menjadi berkat. Dat wij dus een zegen mogen zijn voor de anderen. Kita tidak hanya lagi memikirkan kepentingan diri kita. Wij denken niet alleen maar aan onszelf. Kita tidak lagi terlalu sensitif dengan hal-hal yang tidak perlu.
We zijn dus ook niet meer gevoelig voor andere dingen. Kita harus tahu siapa kita di dalam Tuhan. Wij moeten weten wie wij zijn in de Heer. Kita sudah diberi yang terbaik. Masakan kita tidak bisa memberi membalas kebaikan itu? Wij hebben de allerbeste gekregen. Waarom kunnen we dat niet teruggeven aan iemand anders? Bapak Ibu punya rumah. Broeders en zusters, jullie hebben allemaal een huis. Makanan berlimpah-limpah. Eten in overvloed. Mooie auto. Apalagi? Wat nog meer? Sekarang bagian kita juga bisa menolong orang lain. Onze deel is eigenlijk andere mensen gaan helpen. Masalah yang kecil, kalau saya bilang, Kleine problemen itu dibuat. kan je gewoon weggooien. Yang besar dikecilin. De grotere problemen maak je klein. Jadi kita nggak terlalu sensitif sama hal-hal yang tidak perlu, benar? Dus dan zijn we ook niet overgevoelig voor andere dingen. Kita ini kuat di dalam Tuhan, jadi kita ini harus standvastig di dalam kebenaran firman-Nya. Wij zijn sterk in de Heer en daarom moeten we ook standvastig zijn in Jadi zijn woord. kalau ada serangan kanan kiri depan, kita tidak langsung ambruk begitu loh. Dus als we dus aangevallen worden links en rechts, moeten we dus niet gelijk capituleren. Kita harus kuat. Wij moeten sterk blijven. Tadi saya bilang talenta ini dijadiin satu, kuat jadinya kita. Als we de alle talenten één gaan maken, dan worden we heel erg sterk. Kalau bakstenen, Net als baksteen. kalau satu kita bisa tendang nggak? Bisa. Eén baksteen kan je dus opverschoppen, opverschoppen. Sakit kaki kita. Als je 10 op elkaar gaat stapelen, dan doet je voet zeer. Kan kalau udah 100, En als het al udah 100 is, susah kan? kan je dat niet meer Nah begitu betekenen. juga kita. Dat is ook zo met ons. Saya lemah. Ik ben zwak. Saya punya saudara yang bisa menguatkan saya. Ik heb broeders en zusters die mij dus sterker kunnen gaan maken. Pada waktu saya lemah ada yang ngirim app kepada saya. Toen Saya ik bantu. zwak was, stuurde er iemand een app naar me toe. Om te Tuhan helpen. tahu keperluan saya. De Heer weet Hanya wat ik dengan nodig app, heb. satu app saja saya udah. Alleen maar door één app ben ik Bangun eigenlijk kembali. genezen, ben ik blij. Luar biasa Tuhan kita. Onze God is buitengewoon. Amin. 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 Kita pun ada sudah dikasih roti, sudah We hebben diberi dus benih. brood gekregen, we hebben dus ook al zaad gekregen. Berarti kita harus membuatnya bertumbuh. Dat betekent dat wij dus eigenlijk nuttig moeten gaan maken. Dat het dus gaat groeien. Mengapa kita harus menjadi berkat coba? Waarom moeten wij dus een zegen zijn? Karena apa itu kehendak Tuhan, Omdat de Heer dat wil. bukan kehendak saya, Dat is niet mijn wil. kehendak Tuhan. Dat is de wil van de Heer. Apa, boleh kita lihat di Handelingen 20 We gaan kijken naar Handelingen 20, ayat 35. vers 35. Ik heb u steeds laten zien dat wij, door zo te werken, de armen tot steun moeten zijn. Denk maar eens aan de woorden van de Heer Jezus. Hij zei dat geven beter is dan ontvangen. Siapa yang senang ayat ini coba? Wie houdt van deze vers? Saya senang ayat ini. Ik ben heel blij met deze Tawa vers. semua. Amin, Ya, amin. lebih baik apa yang dia bilang? Beter Beter geven. dan ontvangen. Kenapa beter geven dan ontvangen dan? Waarom is het beter om te geven dan te ontvangen? Karena kalau kita bisa memberi, Als wij kunnen geven, berarti kita punya benihnya. dat betekent dat wij dus het zaad hebben. Kalau kita tidak bisa memberi, berarti kita belum ada benihnya. Als wij niet kunnen geven, betekent dat wij dus het zaad nog niet hebben. Di tempat ini En hier, op semua deze sudah punya plaats, benih. iedereen heeft het zaad gekregen. Tempat ini semua bisa memberi. Op Amin. deze plaats, iedereen kan geven. Amen. Ini cerita. Kan kalau kita suka dapat blauwe envelop kan dari belasting kan? Af en toe krijgen we een blauwe envelop van de belasting. Kalau dulu nih saya ini lihat, Pak ini belasting lagi. Vroeger zei ik tegen mijn man, Benar? weer de belastingdienst, weer de belastingdienst. Tapi Ibu Lan bilang, kalau kamu dapat belasting berarti kamu punya benihnya. Amin.
bisa bayar. Amin. Ik zei, als je zo'n blauwe papier, een blauwe briefje krijgt, dat betekent dat je eigenlijk al wat gehad hebt. Nggak mungkin dapat belasting kalau kita tidak harus Ja. bayar. Het is niet mogelijk als je belastingbriefje krijgt, dat betekent dus dat je het nog niet hebt Nah gekregen. tuh yang punya dapat belasting ketawa semua. Jadi sekarang kalau ada blauwe brief saya udah puji Tuhan, amin. Dus nu als ik een blauwe brief krijg, dan zeg ik van prijs de Heer. Bukan Amen. saya yang bayar kan? Niet ik betaal dat, maar mijn man moet dat Ya kan? betalen. Ja. Saya nggak bayar. Sama yang amin, puji Tuhan. Amin, prijs de Heer. Ja. Besok datang lagi, taruh lagi. Dan pulang kerja dia buka, bayar. Nah jalan Volgende aja. dag komt er weer en dan als hij van zijn werk komt, dan maakt hij de Tapi belastingbrief saya op. tahu Tuhan mencukupi segala keperluan kita dalam kekayaannya. Maar ik weet, de Heer is onze voorziener. Hij geeft Asalkan ons wat kita wij nodig berjalan di hebben. jalan kebenaran. Als wij maar in zijn waarheid gaan wandelen. Amin. Amen. Karena kehendaknya kita harus bisa menjadi berkat. Want hij wil graag dat wij dus ook een zegen mogen zijn voor de anderen. Kedua, kenapa kita harus menjadi berkat? Waarom moeten we een zegen zijn? Karena itulah ibadah yang murni. Want dat is eigenlijk een zuivere gave. Ya. Pertobatan yang radikal adalah berhubungan erat dengan keputusan untuk menjadi berkat. Een Radikale radicale bekering. bekering is eigenlijk een beslissing om een zegen te zijn voor de anderen. Coba kita mau lihat contoh siapa? Siapa yang tahu di Bible yang bekeringnya radikal sekali? Wie weet dat er een 100%ige bekering is in de Bijbel? Welke vers is het? Zacchaeus. Zacchaeus. Ja. Coba kita lihat Lukas 19. We gaan kijken naar Lucas 19, vers Zacchaeus 8 en ini 9. contohnya ada. Ja, hier is het voorbeeld. Vers 8. Ondertussen was Zacchaeus voor de Heer gaan staan. Heere, zei hij, ik zal de helft van mijn rijkdom aan de armen geven. En als ik iemand te veel belasting heb laten betalen, zal ik hem 4 keer zoveel teruggeven. 9 ya. Vers 9. Ketawa kan? Benar? 9. Vers 9. Jezus zei tegen hem, er is vandaag redding gekomen in uw huis. Amin. Amin. Ini pertobatan yang radikal. Dia nggak pikir-pikir lagi. Udah saya kasih. Saya balikan, harus saya balikan. Dit is een radicale bekering van Zacchaeus. Ik geef alles terug. Karena Tuhan kita tidak pernah berhutang. Amin. Onze God die heeft nooit schulden. Dia selalu tidak mau dihutangi oleh Hij wil anak-anaknya. niet dat hij schulden heeft bij zijn kinderen. Jadi jangan takut. Dus jullie hoeven niet bang te zijn. Jangan memberi dengan takut-takut begitu. Dus jullie moeten niet angstig zijn als jullie iets gaan geven. Bukan berarti kita bilang, oh saya kasih 5 Tuhan nanti ganti 10 ya. Bukan begitu. Het is niet zo dat je zegt van ik geef 5 en de Heer zal mij dus 10 vergoeden. Nee, dat is Bukan niet begitu. zo. Dat Tapi is niet kita zo. diajar karena kita sudah punya benih. Benih itu harus tumbuh. Jadi kita harus tanam terus. We hebben geleerd dat wij dus zaad hebben gekregen en dat zaad moeten we eerst gaan planten en daarna kunnen we dus gaan oogsten. Nah, contoh air di Bijvoorbeeld gelas. water in een beker. Kalau air itu tetap full, nggak diminum, nggak akan kita isi lagi. Als uit de beker niet gedronken wordt, het water blijft zo, dat betekent dat wij dus niet meer hoeven te gaan vullen. Oleh karena itu begitu juga dengan kehidupan kita. Kita harus bagi dan diisi lagi. Dus daarom, dat is ook zo met ons leven. Wij moeten dus gaan delen en daarom wordt het dan weer gevuld. Makanya yang saya suka kan bahasa Indonesia apa? Terima kasih. Daarom is het in het Indonesisch Bagus sekali. terima kasih. Dus Terima nemen en dan weer terug. Kasih. Jadi terus mengalir itu. Ja, dan stroomt het verder. Ya. Nemen en geven. Nemen en geven.
Of krijgen en geven. Amin. Amen. Nah, katakan benar kan? Itu terima kasih, terima. Jangan terima, ntar dulu kasihnya. Nah, susah. Niet alleen maar hebben en geven later. Amin. Amen. Ketiga adalah iman itu hidup adanya. Punt 3. Karena tanpa iman perbuatan itu akan mati. Het geloof leeft. Kita percaya Tuhan akan memberkati kita. Geloof zonder daden is dood. Tapi kalau kita tidak mau memberi apa-apa, Wij weten dat de Heer ons wat wil geven, maar als wij niks willen gaan geven, geloof kita itu akan mati. dan is ons geloof ook dood. Amin. Kalau saya perhatikan memberi ini of menjadi berkat, Dus als je een zegen wil zijn voor iemand of voor iets, itu adalah salah satu kenmerken dari de ware Kristen, saya menurut saya. dat is eigenlijk een kenmerk van iemand die christen, die in de Heer gelooft. Ja. Goed. Karena terus terang, memberi itu hal yang susah, benar. Eerlijk gezegd, geven is iets wat moeilijk is. Menjadi berkat itu susah, benar. En iemand wat geven, ja, is eigenlijk moeilijk. Dat Karena is saya waar. juga nggak bisa bukan orang yang memberi dasarnya. Want ik ben ook iemand die niet zo graag geeft. Saya orang Van yang het begin af egoïs. aan. Ik en de rest maar stikken. Ik was ook egoïstisch. Ik en de rest mag stikken. Saya dulu tidak pernah memikirkan, oh kasihan orang itu. Vroeger heb ik nooit aan iemand anders gedacht. Buat saya, Alles is voor mij. buat saya. Alles is voor mij. Tapi puji Tuhan suami saya dari dulu suka memberi. Maar prijs de Heer, mijn man, vanaf vroeger is hij een persoon die graag geeft. Waktu kita dalam keadaan ekonomi yang susah juga dia sukanya beri aja ke orang. We hebben vroeger economisch niet zo breed, maar hij gaf het Saya iedere keer weer kadang-kadang aan de andere udah mensen. nggak punya beri orang lagi. Vroeger ging je soms mopperen, je hebt al niks en dan geef je nog Tapi wat. itulah kebiasaan dia yang akhirnya mengajar saya. Dat is een gewoonte van hem die mij dus eigenlijk leert. Dan saya belajar. En ik heb geleerd, Dan saya juga belajar dari firman Tuhan. en ik heb ook geleerd van het woord. Dan akhirnya saya juga bisa menjadi berkat untuk En orang. uiteindelijk kan ik ook een zegen zijn voor de anderen. Nah, karena firmannya itu hidup. Want zijn woord leeft. Ya. Firmannya itu hidup. Een woord leeft. Amin. Jadi kita harus menjadi perbuatan kita ini jangan geloof itu tanpa perbuatan adalah mati. Amin. Geloof zonder daden is dood. Coba gimana sih dampaknya kalau kita ini menjadi berkat? Orang bisa lihatnya tuh gimana sih gitu. Hoe ziet het uit als je dus, hoe ziet de buitenwereld uit als je dus iemand bent die dus graag geeft? Ya. Kalau kita ini kehidupan kita ini menjadi berkat sehingga nama Tuhan yang dipermuliakan. Als ons leven een zegen is, dan betekent ook dat de naam van de Heer verheerlijk wordt. Bukan sayanya, saya nggak punya apa-apa. Niet ik heb helemaal niks. Kalau kita berhasil sukses dalam hidup ini karena anugerahnya, Als wij succes hebben in ons leven, dat is alleen maar door zijn genade. berarti kita mempermuliakan namanya. Dat betekent dat wij dus zijn naam verheerlijken. Oke. Kedua, Punt 2. sehingga ada keseimbangan di dalam gereja. Tadi saya katakan. Er is dus ook een evenwicht in de kerk. Ya, ada karena tadi kalau talenta semua satu-satu dijadiin gabung, Ja, dus als iedereen met hun talenten één wordt, alles wordt samen. di gereja ini pun ada keseimbangan. Dat betekent dat in de kerk ook een evenwicht is. Sehingga terjadi gaya hidup keluarga rohani yang indah. Zodat er een geestelijke evenwicht is in de kerk. Ya, ya. Ada. Jadi tidak ada lagi yang tadi saya bilang. Dus er is niet meer net als wat ik even zei van de ene krijgt niks en de ene heeft veel. Kita tidak akan lagi menunjuk si A begini, si B begini. Nee. We zullen dus ook niet zeggen A heeft dit of B heeft dit.
Segala We sesuatu zijn yang niet kita jaloers ambil op elkaar. keputusan Ja, alles wat wij dus beslissen untuk kemuliaannya, voor zijn heerlijkheid. untuk keseimbangan di dalam gerejanya. Het is ook voor de evenwicht in zijn kerk. Kalau gereja ini stabil, baik, Als de kerk stabiel en goed is, sehingga kita bisa menjadi berkat di luar. zodat wij dus een zegen mogen zijn buiten. Puji Tuhan. Prijs de Walaupun Heer. ini kecil, Ondanks dat we klein zijn, tetap kita bisa menjadi berkat. ondanks dat we klein zijn, kunnen we dus ook een zegen zijn voor de anderen. Benar? Pada waktu kita menabur, Als wij gaan zaaien, ya pasti Tuhan semakin memberi kelimpahan di dalam hidup kita ini. zal de Heer ons dus ook meer belonen. Oke. Nah, kita lihat 2 Korintus 9, 6 dan 8. We gaan kijken naar 2 Korintiërs 9. Yes. 6. Yes. 6? Ja. Ja. Onthoud dit goed. Wie niet veel geeft, zal ook zelf niet veel ontvangen. Een boer die weinig zaait, zal maar weinig oogsten. Maar wie veel zaait, Te snel. zal ook veel oogsten. Amin. Amen. Ya. 8. Vers 8. God geeft zijn genade in overvloed, zodat u niet alleen zelf alles krijgt wat nodig is, maar het ook royaal met anderen kunt delen. Royaal met anderen kunt delen. Hidup Kristenan tuh enak banget ya, bagi-bagi, terus bagi. Als je christen bent, dat is zo makkelijk leven, je kan met iedereen gaan delen. Delen, kita diajar delen. Ja, we worden geleerd om te delen, om alles te gaan delen. Kan enak ya? Het is heel prettig. Aduh, luar biasa Tuhan kita, amin. Onze God is buitengewoon. Kita harus belajar memberi bukan dari kebutuhan yang kita perlukan, Wij worden geleerd om te geven niet van wat wij nodig hebben, dari kekuatan kita, niet van onze eigen kracht, tapi dari kemampuan yang Tuhan beri. maar voor de mogelijkheid wat de Heer ons gegeven heeft om te geven. Ja. Setiap kita nih matanya berbeda. Ja. Dus de mate om te geven is voor ieder van ons anders. Gak usah disamain, kamu kok segitu, saya kok segini. Nee. Je hoeft niet te gaan vergelijken. Jij geeft zoveel, ik geef zoveel. Nee. Jadikan mau memberi itu jadi suatu gaya hidup sebenarnya harus. Dus eigenlijk is dat geven een levensstijl wat je dus moet hebben. Tadi saya kasih kesaksian sedikit tuh. Ik geef een hele kleine getuigenis. Saya belajarnya gini, pada waktu keuangan kami mulai baik, baru mulai. Ik heb zo geleerd, toen onze financiën iets beter was. Dus het begon beter te worden. Ja. Baru gitu ya. We zijn net opgelucht, ja, iets beter geworden Nah, is. saya waktu itu paling tegen memberi. Was ik helemaal tegen om te geven. Datang hamba Tuhan. Toen kwam er dus een vertegenwoordiger van de Heer, een dienstknecht van de Heer. Perlu. Wow. Die heeft geld nodig. Nah itu uangnya persis yang saya kusteren lah gitu ya. En die heeft precies dat bedrag nodig wat ik dus eigenlijk aan het koesteren Kan ben. baru nafas. Ik ben net aan het ademhalen dat ik dat klein beetje geld heb. En toen kwam dus de Apa yang harus saya dienstknecht van de Heer. lakukan? En wat moet ik dan gaan doen? Kalau saya bilang saya tahan. Voor mij was het duidelijk, ik geef het niet. Tapi suami saya kasih semua. Maar mijn man zei van alles geven. Suami saya belajar di situ. Saya tuh Daar heb ik dus geleerd. Ja. saya vertrouwen. Ja, ik heb vertrouwen. Kalau dia bilang gitu, ya saya vertrouwen. Als hij dat zegt, heb ik vertrouwen. Tidak lama kemudian
Een tijdje later, Ini kesaksian benar. het is echt een getuigenis. Semua terbuka. Bahkan saya mendapatkan lebih dari apa yang harus dikasih pada waktu itu. Wij hebben zelfs meer gekregen van wat we toen hadden. Daarom saya bilang, oh inilah Tuhan, ajar saya memberi itu adalah gaya hidup. Dit is onze Heer. Geven is eigenlijk een levensstijl. Di sini juga banyak memberi. Tentu kita semua sudah tahu En hal hier, ini. voor ons is het niet meer vreemd. Wij geven allemaal. Allemaal di tempat ini. Sebenarnya saya nenek cerita tidak mempunyai maksud untuk mengambil tema ini. Eigenlijk was het niet de bedoeling om deze thema te nemen. Pada waktu saya di Indonesia, Toen ik in Indonesië was, ya, saya bertemu dengan seorang gembala yang businessman yang cukup berhasil. heb ik dus een businessman ontmoet die succes heeft. En dia seorang pendeta. En die is dus ook een voorganger. Pada waktu kita lagi makan, Toen we gingen eten, kita nggak tahu bicara apa, bicara sampai tentang memberi. het gesprek kwam aan bij geven. Ya, nggak tahu terus kita bilang nee, kita tidak sering membicarakan tentang memberi di tempat ini. Benar? Dus wij zeiden van, Ja. hier in onze kerk praten we niet zoveel over geven. Dan pendeta ini dia sukses dan dia kaya, gerejanya juga cukup orang-orang. En deze voorganger heeft succes en een grote kerk en Gerejanya juga berhasil tentunya. de kerk was ook groot. Ja, Dia kata gini, hij zei zo. benar. Ja. Saya pun seperti itu, seperti Bapak dia bilang sama Ik was suami ook saya. zo, zei hij tegen mij. Saya tidak mau membicarakan tentang memberi. Ik wil niet zoveel praten over geven. Tetapi suatu hari dia Maar katakan, op een dag, Tuhan Roh Kudus ingatkan saya, de Heilige Geest heeft mij daaraan herinnerd. kalau kamu tidak mau memberitakan tentang menjadi berkat atau memberi, Als je dus niet wil spreken over geven atau menjadi berkat, of maksudnya, een zegen zijn of worden, berarti kamu sombong. betekent dat je hooghartig bent. Karena saya bilang sombong apa maksudnya? Ik zei hooghartig, wat is de bedoeling? Karena inilah kebenaran firman Tuhan. Kalau engkau tidak berani menyampaikannya, berarti kamu sombong, tidak mempercayai kebenaran firman-Nya. Want dit is de waarheid van het woord. En als je dat dus niet door wil geven, dat betekent dat je hooghartig bent en dat je dat niet door wil geven. Oh, sejak itu suami saya, oh iya benar ya. En toen Akhirnya saya berdoa heb ik gezegd, ja, het is waar wat hij zei. Toen hebben we gebeden. dan inilah akhirnya saya mendapat tema ini, kehidupan yang menjadi berkat. En toen heb ik deze thema gekregen, het leven die een zegen moet worden. Amin. Zijn. Kalau kita tidak menyampaikan kebenaran firman-Nya, Als we dus de waarheid van het woord niet doorgeven, bagaimana umat Tuhan bisa tahu? hoe kunnen dus de gemeenteleden dat weten? Bukan berarti setiap hari saya katakan, beri. Bukan begitu juga. Het betekent niet dat ik iedere keer zeg van geef. Nee, dat Tetapi- is het ook niet. Harus diingatkan Maar je betapa moet perlunya. eraan herinneren hoe belangrijk het is. Karena itu adalah salah satu kebenaran firman-Nya. Want Amin. dat is dus een van de waarheid van het woord. Setuju? Zijn jullie mee eens? Amen. Amen. Saya tutup dengan satu cerita Ik sluit af met een verhaal. Ya. Suatu hari Op een dag, Alexander Agung boleh bepergian. Alexander Agung ging weg. Ya, Alexander the Groot zeg maar. Ya, Alexander Alexander the Groot Ging op reis. op reis secara geheim. Oh, Ya, met een geheime missie. ya bersama teman-temannya. Met zijn vrienden. Dan dia bertemu dengan seorang pengemis. Hij ontmoet dus een bedelaar. Ya, Alexander the Groot bertemu bedelaar. Alexander de Groot ontmoet een bedelaar tijdens zijn Dan missie. Alexander mengambil
uang dari sakunya. En Alexander heeft geld uit zijn zak eruit gehaald. Beberapa keping uang emas. Een paar gouden stukken. Gouden munten. Ja, gouden munten. Temannya kaget pada waktu dia memberi gouden munten itu kepada pengemis tersebut. Zijn vrienden waren een beetje verbaasd. Omdat hij dus een paar gouden munten aan die bedelaar heeft gegeven. Temannya bilang ini, Zijn vrienden zeiden, ngapain kasih gouden munten? waarom geef je die gouden munten aan die bedelaar? Kasih aja koperen munten, genoeg kok buat dia. Het is voldoende om die bedelaar koperen munten te geven. Apa yang dijawab Alexander? Wat heeft Alexander de Groot als antwoord gegeven? Menurut kemurahan hatiku, Met mijn nederige hart, ya, bahwa emaslah yang harus saya berikan kepada orang itu. met mijn barmhartige hart moet ik het goud aan jou geven, aan die bedelaar. Berarti dia memberi Betekent dat hij dus, lebih baik lagi. dat hij dus nog beter gegeven heeft. Pada waktu saya membaca ini, benar Tuhan. Toen ik dat las, zei ik, Heer, het is waar. Berarti kita Heer. harus lebih berani melangkah lagi. Dat betekent dat we dus nog een grotere stap moeten durven te maken. Mungkin maatnya yang tadi teman-temannya bilang koperen. Ja, misschien toen de vrienden zeiden van koperen muntstukken was voldoende voor die bedelaar. Tetapi dia tahu dia sanggup memberi emas. Maar Alexander de Grote weet dat hij dus gouden munten kan geven. Dia beri. Toen heeft hij dat gegeven. Kembali lagi saya katakan, sesuai dengan Maar, dus ik ga weer terug. De maat van hoe je gaat geven, dat is de maat die God dus ziet. yang paling penting, De belangrijkste is, yang keluar dari hati kita. dat moet uit je hart komen. Tapi harus belajar untuk memberi. Maar je moet echt leren om te geven. Itu akan membuat kita lebih bahagia. Dat geeft ons dus meer voldoening, dat geeft ons ook meer Bukan saya blijdschap. bicara meminta-minta di tempat ini, Ik praat niet over bedelen hier op deze plek, tetapi ini kebenaran firman. maar dit is de waarheid van het woord. Kalau kita bisa membeli gouden, waarom kita harus memberi koper? Als wij een gouden munten kunnen gaan geven, waarom zouden we koperen munten gaan geven? Biar Amin. kita mempunyai houding yang seperti ini. Als wij dus deze houding hebben, Ini ilustrasi ya. ja, dan is het een hele mooie houding. Ja. Firman Tuhan katakan, Het woord zegt, kalau kamu disuruh jalan 1 mile, engkau jalan 2 mile. als de Heer zegt van, als jij 1 mijl moet gaan lopen met iemand, dan loop 2 mijl met die persoon. Berarti kalau kita bisa lebih lagi jauh berjalan, kita jauhkan jalan. Dat betekent als wij ver kunnen lopen met die persoon, dan mag je nog verder lopen met die persoon. Karena tadi Tuhan akan memberi balasannya tepat pada waktunya. Want de Heer zal op zijn tijd jou dus ook gaan belonen. Amen. Amen. Setuju? Mee eens iedereen? Untuk memberi, Om te geven. Iedereen is stil, hè? ya, kan ini. Toh saya ini. Dulu di tempat ini saya bukan ngomong soal uang lagi ya. Ik praat niet meer over geld, maar vroeger hier op deze plek, Kalau kolekte dijalankan benar, als er collecte is, dan gaat er envelop langs tapi iedereen. sekarang kita Vroeger. taruhkan di sana. Maar nu zetten we op één plek. En terus ada yang bilang kenapa nggak dijalankan aja, karena ada orang suka lupa kasihnya. Waarom ga je niet weer de rijen langs, want sommige mensen vergeten dat. Saya bilang, saya mau belajar di sini untuk memberi dengan kesukarelaan, dengan senang hati. Kalau begini mau nggak mau malu kan? Kalau Dus nggak als je de kasih, rijen langs gaat, dan moet je wel soms gaan geven, want anders malu. ja, de anderen gaan kijken. Ja.
Dus, Tapi kalau di sana kan tidak ada yang lihat. dus ik wil dat iedereen dus met een barmhartig hart, zeg maar, geeft. Itu makanya saya bilang nih, saya tidak jalankan itu. Dus daarom hebben we dus geen envelop meer die langs gaat. Terus ada yang bilang, saya tidak pernah bawa cash. Iemand zei van, ik neem nooit cashgeld mee. Ih, lewat bank. Iya. Je kan Banyak yang lewat bank langs de bank, akhirnya. zeg maar, sturen. Via de bank. Ja. Tiki. Tiki, oh Tiki bank. Nee, geen tiki. Bank. Nee, Ya, geen tiki. bukan itu. Terus ada satu lagi yang luar biasa itu. Het is nou iets wat buitengewoon is. Saya nggak bawa, jadi saya masukin kolektornya tiap minggu ya ke bank. Tiap minggu dia masukkan. Ada Er is yang iemand die ada zei yang van, ik geef dus iedere week langs de bank. ya. Jadi ada yang setahun, ada yang itu, ini yang satu ini luar biasa saya perhatikan. Die geeft dus iedere week. Iedere week Ja, kalau maakt ada ze dienst over tuh, of hij over kita langs lihat de bank. dia ada. Ja, iedere week. Ada juga yang tadi saya bilang perman itu lain lagi, ada yang 13 itu nggak jadi mas. Bahkan pada waktu dia vakansi, dia nggak lupa loh masukin itu tiki itu. En deze persoon, Ja. en ook toen die met vakantie ging, iedere week kwam dus het geld binnen van deze persoon. Ja. Karena dia sedang vakansi di Indonesia. Ja, die was met vakantie en toch iedere week kwam het Saya geld pikir gini, binnen. ih saya sendiri lupa. Zelfs ik vergeet dat soms. Tapi orang itu dia masukkan. Maar deze persoon Luar biasa nggak? heeft dus Amin. echt Ada di discipline om sini. iedere week te geven. Amin. Er is wel iemand die dat Semua doet. baik ya. Amin. Ini anak salah satu contoh saya. Dat is een voorbeeld. Amin, setuju? Amin. Zijn jullie het mee eens? Ja. Terima kasih Bapak. Dank u wel. Segala puji syukur hormat Alle lof en ere. hanya kami kembalikan kepada Engkau, Raja di atas segala raja, Tuhan Yesus kami yang De hidup. koning van alle koningen, onze levende God. Berkati anak-anakmu di tempat ini Tuhan. Zegen al uw kinderen hier, Heer. Tidak ada kata kurang di tempat ini. Er is geen woord tekort hier. Semua akan diberkati luar biasa. Iedereen wordt buitengewoon gezegend. Bukan hanya diberkati, Niet alleen maar gezegend. mereka akan menjadi berkat dimanapun dia berada. Ze zullen dus een zegen ook worden waar ze ook zijn. Dan buah-buah mereka akan terlihat En de dimanapun dia vruchten zullen berada. gezien worden waar ze ook zijn. Karena mereka semua hanya melakukan kebenaran firman-Mu. Want ze zijn alleen maar uw waarheid van uw woord gaan Karena doen. anak-anakmu di tempat ini hanya ingin memuliakan Raja di atas segala raja. Want alle kinderen hier die willen alleen maar uw naam verheerlijken, koning alle Terima koningen. kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Berkati anak cucunya, keluarga besarnya. Zegen al uw kinderen, kleinkinderen en hun grote gezinnen. Siapapun yang ada di sekitarnya akan diberkati. Degenen die ook omheen zijn, die worden ook allemaal gezegend. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Terima kasih Yesus. Dank u wel, Heer Biarlah Jezus. firman-Mu Dat het woord yang akan terus meneruskan die ke verder, setiap hati anak-anakmu. die verder in alle harten van uw kinderen zal gaan komen. Di dalam nama Yesus, In de naam van kami Jezus berdoa dan mengucap syukur. hebben we gebeden en gedaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Halleluja. Wat is goed, amen? Dat we zulke voorgangers mogen hebben die zelf ook hebben moeten leren om te geven. En dat dan als voorbeeld mogen gebruiken. En ja, dat die zegening dus door mag stromen, ook vanuit onze voorgangers. Amen? Dat wij daarvan mogen leren, dat we dat mogen toepassen in ons leven. Want hoe gaat het liedje ook weer? En het staat ook in de Bijbel. Give and it will come back to you. Press down, shake it together and run it over. Amen. Vroeger dacht ik altijd, ik zong het liedje altijd, maar ik had nog niet echt het besef van wat dat nou eigenlijk inhoudt. Maar als je dus een doos hebt waarin je iets in wilt stoppen. Eerst is het give, dus je geeft and it will come back to you. En dan press down, dus je drukt het echt helemaal in. Schud je het nog even, zodat het er echt helemaal in zit. Shake it together and then run it over. Dus maak je het helemaal plat, zodat er steeds nog meer bij kan komen. Amen. Maar dat is eerst om te geven. Dan gaan we krijgen. Halleluja. Amen. Dan hebben we nog een aantal mededelingen voordat we deze dienst gaan sluiten. Volgende week hebben wij onze dienst op zondag 13 april. En deze begint gewoon om 10 uur.
De week daarop hebben wij op de zaterdag 19 april onze paasviering. Deze begint om 12 uur en zal plaats worden gehouden in de Zuidhovenkerk. Het adres is Zuidhovenlaantje 4. Dus om 12 uur begint dan de dienst. En de dienst daarna, op de zondag 20 april, zal gewoon hier zijn. En deze begint om 11 uur in plaats van 10 uur. Dat is dan eerste paasdag. Verder hebben we aanstaande vrijdag ook een bidstond om 7:30. Dat wordt gehouden in het huis van broeder Theo en zus Rida op het Indus 60. Iedereen is van harte welkom. Ook voor het paasfeest. Neem vrienden, familie, buren gezellig mee om het paasfeest te vieren. Amen. En dan gaan we de dienst afsluiten. Wow, kalau saya dengar firman Tuhan, Als ik naar het woord lebih baik memberi daripada menerima. beter om te geven dan te krijgen. Saudara-saudara, Broeders en zusters, waktu saya mendengar, toen ik hoorde, sebetulnya ini sudah 3 minggu, 4 minggu yang lalu, eigenlijk is het al 3-4 weken geleden, waktu saya pulang dari Indonesia, toen wij uit Indonesië terugkwamen. saya sudah membicarakan tentang satu yayasan Bethel Indonesia. Ik wil praten over een Yayasan Bethel Indonesië. Saya terima ini tanggal 27 Februari. Ik heb dit ontvangen op 27 februari. Ini selalu pikiran saya, Tuhan, bagaimana saya harus menjelaskan jemaat GBI Dordrecht Ik zei tegen de Heer, hoe moet ik dat uitleggen aan de gemeenteleden in atau Dordrecht? untuk pekerja GBI Dordrecht. Of voor de werkers van de GBI in Dordrecht. Istri saya tadi menceritakan tentang memberi. Mijn vrouw heeft net verteld over geven. Benih, Het zaad. waktu benih ditanam, Als het zaad geplant wordt, pasti akan dia berbuah. zal die dus groeien en vruchten gaan Tentunya dragen. dia menjadi tanaman dulu, Eerst wordt het een plant, seperti apel net als een appel. atau durian yang enak. Of durian die lekker is. Dia jadi pohon, Wordt het een boom. tunggu setahun, 2 tahun, 3 tahun, akhirnya dia menjadi buah. Amin. Het zal groeien 1, 2, 3 jaar en dan gaat die vruchten dragen. Dan saya percaya firman Tuhan, bagaimana juga ini petani, En ik geloof in het woord van de Heer, deze boer. waktu dia menabur Toen benih, die ging zaaien, het zaad ging dia zaaien. menabur padi yang tumbuh Hij ging rijst planten. En wat komt eruit? dia dapat menuai. Amin. Je kan dus gaan oogsten. Nah, Yayasan Bethel Indonesia, Dus deze Yayasan Bethel Indonesia, next. Ini ada sejarahnya. Mereka adalah mengadakan pendidikan dan kesehatan, merupakan 2 pilar utama yang sangat penting dalam pembangunan suatu bangsa. Keduanya memiliki peran krusial dalam menciptakan sumber daya manusia yang berkualitas, produktif, kompetitif di era globalisasi ini. Tanpa pendidikan yang baik dan layanan kesehatan yang memadai, sulit bagi sebuah negara untuk mencapai kemajuan yang signifikan. Dibulan? Oh. Ada bahasa Inggrisnya juga. Geschiedenis mogen jullie zelf lezen. Oh ja, Terus. een hele geschiedenis. Ya. En het Engels? Nou, iedereen Ya, gaat zelf lezen. tuh. Indonesia ini Indonesia, bukan ini. Nou, dat is moeilijk. Oke. Ja. Kan ik Intinya niet- aja. Nah, mereka ada punya yayasan. De kern is van deze Yayasan. Mereka mengadakan pendidikan Ze hebben dus in het onderwijs dan kesehatan. en gezondheid. Nah, kepentingan ini Dus wat belangrijk is, Gereja Bethel Indonesia Gereja Bethel Indonesia, dipanggil untuk mendirikan yayasan ini. die ondersteunt deze Yayasan. Next. Jadi yayasan ini Dus deze Yayasan, yang ada di Petamburan, die is dus in Petamburan in Jakarta. yang tepatnya itu gereja Mother Church dari GBI. Dat is dus de moederkerk van de GBI. Nah, dia begitu banyak sekolahan yang ada di Ambon, Dus die support eigenlijk, die ondersteunt scholen
ada di onder andere Manado. is Ambon in Manado. Nah, gereja-gereja mereka memerlukan orang-orang yang untuk belajar Alkitab. Dus ze hebben dus mensen nodig die dus de Bijbel willen gaan studeren, theologie denk ik. Nah, mereka orang-orang yang Ambon yang di pedalaman-pedalaman, Dus de mensen in Ambon die in de Rimbo wonen, di dorp semua, in ya, de dorpen, atau di Manado, atau di Kalimantan, of in atau, Manado of in Kalimantan, atau di Makassar, of in Makassar. ada beberapa orang yang tidak bisa membayar sekolahan ini. Oh, die kunnen dus soms, die hebben geen geld om deze opleiding te betalen. Nah, singkat cerita saudara-saudara, Dus om het next. verhaal kort te maken, Nah, pembayaran satu orang untuk apa namanya, 1 bulan untuk belajar, dus kosten van 1 persoon om per maand om te gaan leren, om te gaan studeren, terus kost. stop balik. Nilai biaya siswa untuk seorang mahasiswa setiap bulan adalah 500.000. Dus de kosten voor 1 persoon iedere maand is 500.000 rupiah. Di kampus Medan, In Medan, Banjarbaru, Banjarbaru dan Ambon. en Ambon. 500.000 rupiah. 500, hoeveel? Berapa euro is kira-kira? dat dan? Gedeeld door 17 ongeveer. 18.000 nih. 18.000. Nou, 30 euro. 30 euro. 30 euro. Saudara-saudara, 30 euro per maand. ya, satu orang. Voor één persoon, voor die Satu orang, opleiding saudara. 30 euro. Dan pada waktu tadi kita udah mendengar, waktu kita menabur, Als wij dus gaan zaaien, ini orang yang belajar pasti, orang mahasiswa ini pasti dia akan jadi. dus deze studenten kunnen verder gaan studeren en zullen wat worden. Amin, saudara-saudara. Amen, broeders en Dan zusters. saya mau mengajak saudara-saudara yang punya hati En ik wil jullie uitnodigen die een hart hebben untuk menabur. om te gaan Silakan. zaaien. Satu orang 1 bulan 30 euro. 1 persoon, 30 euro. Tidak dipaksa, Je wordt ini niet dengan gedwongen, hati, het moet uit je saudara. hart komen. Karena kalau nggak salah mereka ada mahasiswa, coba satu kali lagi terus. 45 rasanya. Ya. Di Ambon tahun 2026-2027 our planningnya ya. Ja. Next lagi, coba. Oh, itu cuma itu aja. Nah, itu tergantung kita saudara-saudara. Dat hangt van onszelf af, broeders. Mungkin saudara 1, saya 1, istri saya 1, dan 1 lagi. Mungkin bisa kita ambil 10 orang. Jadi ini Misschien saudara, kunnen we 10 voor 10 personen gaan spenderen. nanti malam doa kepada Tuhan. Vanavond gaan we Kalau allemaal memang bidden naar firman God. ini hidup di dalam hati saudara. En als het woord leeft in jullie Karena hart, saya percaya firman Tuhan hidup. want ik geloof dat het woord leeft. Firman Tuhan setiap hari baru. Het woord is iedere dag nieuw. Jangan melihat waktu kita menabur terus kita mesti terima lagi 5, tidak. Dus niet kijken als je gaat zaaien dat je van ergens anders nog meer Tapi krijgt. tanda syukur kita bahwa kita tidak kekurangan. Maar dat is een teken van onze dankbaarheid dat wij dus niet tekort komen. Pada waktu kita menabur, Als wij dus gaan zaaien, kita melihat orang yang kekurangan. zien we de mensen die het Kita dapat membantu. wij kunnen gaan helpen. Dengan hati yang gembira, Met een blijde hart. dengan hati yang sukacita, Met een blijde hart. saudara bisa ambil 1 orang Jullie kunnen één atau persoon dengan tanda kutip tussen saya sama haakjes. istri saya, Mams, bagaimana kalau kita berdua ambil 1 orang 15 euro? Ik met mijn vrouw 15 euro en 15 euro. Mungkin Mams, ada Sherry, ada Kevin, yuk kita berempat bagi 4 saudara-saudara. Misschien als Sherry en Kevin erbij. Benar nggak? Zeker gedeeld door 4. Hikmat tuh dapat terus dari Tuhan saudara. De wijsheid krijg je altijd van de Heer. Amin. Apalagi kalau keluarga 10 orang keluarganya. 3 euro 1 bulan saudara. En als je met z'n 10 gaat doen, dan is het 3 euro Amin saudara-saudara. per maand. Oke, mari kita tutup. Laten Kita we even sedang afsluiten. berdiri saudara-saudara. Ik nodig jullie uit om allemaal op te staan, broeders en zusters. Your love is powerful. Knees shall bow. Your love is mighty. The
you're able to break every chain. Your love is marvelous. You're in control. Grace overflows in us. You're more than enough for me. Your love is powerful. Knee shall bow. Your love is mighty. The earth will shake. Your grace abounds in us. You're more than enough for me. Jesus, you're able. Jesus, you're able to break every chain. My life in your hands. You're in control. Grace overflows in us. You're more than enough for me. Power, mercy, never failing, stronger, deeper, never changing, glorious, faithful, never ending. Great is our God. Power, mercy, never failing, stronger, deeper, never changing, glorious, faithful, never ending. Grace is our God. Power, mercy, never failing, stronger, deeper, never changing, glorious, faithful, never ending. Great is our God. Your love is powerful. Knee shall bow. Your love is mighty. The earth will shake. Your grace abounds in us. You're more than enough for me. Jesus, you're able. Jesus, you're able to break every chain. My life in your hands. You're in control. Grace overflows in us. You're more than enough for me. Grace overflows in us. Grace overflows in us. You're more than enough for me. Grace overflows in us. You're more than enough for me. Terima kasih Bapak Dank u wel, Vader, untuk hadirat-Mu di tempat ini. voor uw aanwezigheid Tuhan hier. Yesus, terima kasih juga bahwa Engkau juga hadir di tempat ini. Heer Jezus, dank u wel dat u ook hier Bahkan aanwezig Roh-Mu yang bent. kudus telah memimpin kami dalam pujian dan De penyembahan. Heilige Geest die ons geleid heeft in onze lofprijs en aanbidding. Bahkan kami dapat mendengar firman-Mu. En daardoor naar uw woord
woord kunnen yang telah luisteren. Kau tabur di gerejamu Tuhan, Die u gezaaid heeft hier in de kerk. di hati anak-anakmu Tuhan. In de harten van uw kinderen. Kami Heer. percaya Wij geloven. apa yang Kau tabur, Dat wat u Kau gezaaid akan heeft, menuai Tuhan. zult u gaan Kami oogsten. juga akan menuai En Bapa. wij zullen ook gaan oogsten, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Vader. Kami akan melihat We zullen zien. berkat Abraham, De zegen van Abraham. berkat Ishak, De zegen van Isaac. dan berkat Yakub En de zegen van terus Jacob. menyertai kami. Zal met ons zijn. Kemana kami pergi, Waar we ook naartoe. berkat-berkat-Mu Tuhan. Uw zegeningen, Heer. Itu kami akan mengangkat tangan kami Tuhan kepada-Mu. We zullen onze beide handen opheffen, Heer. Ngomong terima berkat daripada-Mu. Om de zegening van u te ontvangen. Karena begitu besar kasih Bapa Zo groot is de liefde van onze dan Vader. kasih Yesus Kristus Tuhan En de liefde van onze Jezus bersama Christus. persekutuan Roh Kudus yang manis Pakend met de Heilige telah Geest. menyertai saudara dan saya. Is met u en met u. Pulanglah dengan kasih Yesus Kristus. Aan huis met de liefde van Jezus Pulanglah Christus. dengan kuasa Yesus Kristus Aan huis Tuhan. met de macht van Jezus Dan Christus. pulanglah dengan sukacita Yesus Kristus Aan Tuhan. huis met de blijdschap van Jezus Christus. Diberkatilah pernikahanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw huwelijk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah anak-anakmu dan cucumu bahkan menantumu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen zijn uw kinderen, kleinkinderen en schoonkinderen in de naam van Jezus Bahkan Christus. mereka yang menunggu-nunggu untuk teman hidup mereka, Degene die nog geen levenspartner Tuhan akan hebben, memberikan teman hidup yang baru. de Heer zal een nieuwe levenspartner Dan geven. diberkatilah pekerjaanmu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Zegen is uw werk in de naam van Jezus Christus. Diberkatilah usahamu di dalam nama Tuhan Yesus In de naam van Kristus. Jezus Christus. Dan diberkatilah pelayananmu di dalam nama Tuhan Yesus Zegen Kristus. is uw bediening in de naam van Jezus Christus. Kesehatanmu, De gezondheid, kekuatanmu, de kracht. bahkan Tuhan memberikan hikmat yang baru. En de Heer zal uw wijsheid vernieuwen. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van Jezus Mari kita katakan Christus. bersama-sama. Laten we samen zeggen. Amin. Amen. Yesus Tuhan.